Эй, Алла, нимә булды? Ақтылып, һин бында нимә эшләйһең? Ә, Ҡайттың да мыни? Нимә алып ҡайттың? Ҡурай еләге. Тел йотарлыҡ. Һин ваннаны нишләттең? Был хәтәр шәп ҡоролма буласаҡ. Баҡса һуғарыу өсөн тәгәрмәстәре лә бар. Хәҙер күрһәтәм. Шәп бит. Мотор ғына ҡуйырға ҡалды. Әйҙә, ванна ванна булһын. Бер ниндәй мотор ҙа ҡуйырға кәрәкмәй. Бары тик тишектәрен ямарға һәм һыуҙы ҡоротор кәрәк буласаҡ. Быға нисек ҡарайһың? Йә, рәхим ит. Ух, фәнни прогрессҡа ҡаршы берәү. Ванна, ванна булһын, имеш. Тапҡан ҡоролма. Һыуҙы ҡоротор кәрәк, ти. Бында ярты йыллыҡ эш. Ә. Ҡарарбыҙ әле. Кем бында һыуҙы ҡоротор икән? Ой. Ой. Аҡтылып, нимә эшләп ятаһың? Һыуҙы ла ҡоротмағанһың. Эшләй алмайым. Нишләп? Сирләйем. Ҡурҡыныс ауырыу. Аллергия. Ә, таҙалыҡҡа аллергиямы? Нимә? Дуҫыңа ышанмайһыңмы? Бына ҡара. Был нервылар ҡаҡшауҙан. О, ҡайҙа? Температураң бармы? Маңлайың һыуыҡ. Сәйер. Ә быныһы нимә тағы? Аллергия тиһең инде. Ярай, улайһа хәҙер дауалайбыҙ. Ак толоп сирләп китте. Сире бик ҡурҡыныс. Аллергия. Ә аллергиянан иң яҡшы дауалау сараһы ул кесерткән горчичнигы, һөлөк һәм аллергияға ҡаршы укол. Беҙ һине һис шикһеҙ ҡотҡарасаҡбыҙ. Наркоз. Хәлдең төрлөһө булырға мөмкин. Ауырыу. Аяҡтарығыҙ ҡалтыранамы? Ассистент, шприцты әҙерләгеҙ. У, ҡайҙа булды инде үҙе? Беҙ уны юғалттыҡ ахыры. Килә яуа, килә яуа. О, Эйәләшкән бер бала. Осар ҡанаттарың булһа, тормаҫ инем бер минут. Килә яуа, килә яуа, эйәләшкән бер болот. Аҡтылып, тиҙ генә ят, һин бит ауырыйһың. Ышанаһыңмы? Юҡмы, дуҫҡайым? Мин һауыҡтым. Килә яуа, килә яуа. Һыу, ҡояш һәм саф һауа бөтә сирҙәрҙән дауа. Бик хаҡ һүҙҙәр. Башҡа ауырымаҫ өсөн тағы бер рецепт. Таҙалыҡ, һаулыҡтың нигеҙе. Йәһәтерәк, әйҙә. Эшкә тотон. Берәй йыйыштыра торған машина уйлап табыу өсөн иң ҡулай ваҡыт.